¿Sabías que cuando usas pirotecnia de estruendo, muchos animales sufren de aturdimiento y miedo? El estruendo les asusta. ¿Sabías que los niños con autismo son hipersensibles a los ruidos? Las explosiones de los fuegos artificiales a ellos les lastima. En este fin de año, elegí usar pirotecnia sin estruendo, pensando en quienes lo sufren y en quienes lo padecen. Y sumate a esta iniciativa de pasar una fiesta con más luces y menos ruido.